videoma hoş geldiniz. Kinetic kum ve slime karşılaştırma videosuna geçtik. Önceki videomda slime ile oynamıştım. Şimdi ikisiyle bir oynayacağım ve karşılaştıracağız. Kinetic kumun kırmızı. Biraz daha yaygın bir şey yani. Slime'dan daha da çok rahatlıyoruz bence. Makasla kesmiştim slime'ımı. Bunu şöyle bir keseyim. Bence bu kesmede daha başarılı diyorum. Tabii size kalmış. Siz yorumlara yazacaksınız. Bu hareketinde de bence slime daha başarılı. Ve bunda bu şekilde dağılması çok hoş. Onun da akması çok hoş. Neyse birazcık salonda oynayalım. Ama onun içine pul, göz vesaire koyabiliyorduk. Ve burada şekillerimiz de var. Ama sadece arabalı var. Okulun açılması dolayısıyla fazla video çekemesem de yine de net olarak çekebiliyorum. Fazla olmasa da. Kinetic kumumuz bu şekilde doğal bir desen aldı. Şu an dağılıyor. İşte bu insanı çok rahatlatıyor. Zaten doğal olarak tüm yapacağımız şeyleri gördük. Zaten en fazla da bu hareketi yapıyoruzdur. Evet. Kinetic kumumuz da bu şekilde. O zaman birazcık daha oynayıp slime'ımıza geçebiliriz. Birazcık da şöyle süsler katarsak olur. Elim battı. Parmak boyası oldu. Şimdi göz hangisinde daha güzel duruyor? Ay bunda bayağı bir doğal durdu. Aşırı doğal durdu bunda. Çok güzel. Şu an ben gözü kinetic kumda seçtim. Birazcıksın. Azıcık katayım. Birazcık da parlıyor. Birazcık parlaklık yeter. Tamam. Şöyle birazcık daha oynarsak böyle. Şimdi slime'a geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine kendi yaptığım bir slime'ım var. Simli, içinde boncuklarımız var. Bunun da videosunu sonra görebilirsiniz. Oynadım. Bunu özel olarak oynadığım videomu da aşağı linkini bırakıyor olacağım.
Bence her zaman gri sim var. Birazcık şöyle yeşil katalım. Yeşiller niye fazla olmuyor bilmiyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Fazla da katmak istemiyorum. Oldu. Hiç bunlar katmış mıydık? Hayır. Birazcık katalım. Ben bu çiçekli pullarımı da çok seviyorum. Şöyle 6 tane kattık. Niye açılıyor ya? Herhalde yaptığımız slime pek işe yaramamış. Fosforlu renk bulamadım. O yüzden ben de böyle kırmızı ile pembe tonları bir renk yaptım. Kolye yapayım bence ben bir kendime. Dumble boncukları da nereden aldım diye soracak olursanız şöyle yine size göstereyim. Tahtakale AVM'den almıştım. Şimdi oynadığımız yeter bence. Gelin biraz yaklaşın arkadaşlarım. İçinde dumbbelllarımız, pullarımız, boncuklarımız, simlerimiz. İçinde her şey var yani. Krem, tıraş köpüğü, boraks, ne ararsanız boya falan. Şimdi kinetik içine slime katılmaz ama slime içine kinetik kum katılabilir. Bir de azıcık kattım. Hiç denememiştim. Birazcık deneyelim. İyi oluyor falan diyorsunuz. Ama hiç daha denememiştim. O zaman videomuzun sonu için hoşçakalın. Başladık. Evet arkadaşlar, bugün karşılaştırma videomuza gelmiştik. Önce ilk kere slime ile oynamış olsam da böyle bir karşılaştırma videosu çok güzel oldu. Eğer siz de videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.